Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam cov txiv sawv daws txhua leej txhia tus uas nej tseem nyob rau toj roob hauv pes tseem niaj hnub ua liaj ua teb, xws li ua tej dib taub pob kws qhua txob los rau nplej. Yog li ntawd hnub no kuv muaj li yog plaub taub chiv ntawm no coj los rau rau kom tej xis khoom ntawd nws zoo thiab nws txi tuaj zoo na. Nyob rau li taub thib ib ntawm no ces kuj yog ua kom cov zaub los yog cov khoom ntawd nws zoo zoo tuaj mus. Ho nyob rau li taub thib ob ces yog tias koj cov khoom ntawd muaj muaj kab tej no ces koj muab cov tshuaj uas yog taub thib ob ntawm no coj los mus tua rau kom tsis txhob muaj muaj kab. Ho nyob rau li taub thib peb ntawm no yog tias koj cov xis khoom ntawd nws pheej tsis zoo li no ces koj muab taub thib peb ntawm no coj mus tua rau kom nws pham thiab nws zoo tuaj. Ho nyob rau li taub thib plaub ntawm no no ces nws kuj yog ib taub uas yog hais tias zoo ib yam li txiv tej no na yog ces nej coj mus tua rau kom nws txi zoo thiab no na. Ces li ntawd sawv daws yog tias leej twg ho nyiam raug thiab no los kuj nco ntsoov hu tuaj rau tus npawb xov tooj uas twb muab tso rau ntawm no lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Vaj Kis thiab Laj Xeej Tsis Pov thiab Ntxuam Ceeb lawv plaub leeg tau mus kawm tau tus yawg tsov uas yog yawg Ciab Thaiv ntawm no cov txuj ci ua rau lawv lub cev tawv cuag li tooj cuag li hlau tag nrho. Twb tau los mus muaj rau ib lub hlis tom qab no ntxiv, ces lub sij hawm ntawd lawv txawm nyob nyob rau hauv koog zoov lub tiaj nyom ntawd, ces ua li cas nyob nyob cia li tshwm ib pab neeg txawv txawv rau puag tom tiaj tod. Pab neeg ntawd mas yog tib pab neeg uas hnav khaub ncaws dawb thiab tib cov neeg dawb dawb xwb. Yog li ntawd thaum no Vaj Kis thiaj li tau hais rau tus yawg tsov Ciab Thaiv ntawd hais tias, Yawg, ua li cas nyob rau tom tiaj tod yuav tshwm ib co neeg txawv ua luaj li? Thaum no yawg Ciab Thaiv thiaj li tig loo los mus ntsia. Yawg Ciab Thaiv thiaj li hais rau Vaj Kis thiab Laj Xeej Tsis Pov thiab Ntxuam Ceeb lawv plaub leeg hais tias, Cov tod ces txawm yog yawg Zaj Dawb uas yog nej tus yeeb ncuab ntawd kiag ntag. Cov tod lawv tuaj hnub no ces yeej yog kob tsov kob rog uas peb yuav sib txeeb qhov av ntawm no lawm. Yog li ntawd cov tub sawv daws nej ceev faj na, cov zaj no yog cov zaj uas phem kawg nkaus. Yog tias lawv tau tua leej twg lawm ces lawv yeej tua tsis tseg txha tsis tseg chaw kiag li ntawd. Yog hais tias nej tau tua lawv lawm no, nej kav tsij yeej meem siv kom tag nrho nej tej txuj tej ci tej dag zog los mus tawm tsam nrog cov nyuag zaj ntawm no na. Nyob kiag rau lub sij hawm tam sim no xwb, Vaj Kis txawm cia li yog kiag ib tug neeg uas ntaus thawj coj kiag lawv mus ntsib cov zaj tod ntag. Vaj Kis mus txog ntua rau tod, Vaj Kis txawm hais kiag rau cov zaj ntawd hais tias, Nyob zoo txiv zaj laug dawb. Thaum no ua kiag rau tus txiv zaj laug ntawd pom kiag Vaj Kis xwb, nws twb paub kiag hais tias Vaj Kis yog yawg Xam Yeej Pov ib tug tub kawm. Yog li no tseem tshuav kiag ob tug peb tug lawv qab tod los thiab. Thaum no ua rau tus zaj dawb ntawd tig kiag tuaj mus ntsia ua li cas yog kiag Laj Xeej thiab Tsis Pov Ntxuam Ceeb lawv kuj lawv liag qab tod los txog ntua nrog rau tus tsov yawg Ciab Thaiv thiab. Lub sij hawm no ua rau tus zaj dawb ntawd thiaj li ntshai kiag hais tias ua li cas yawg Xam Yeej Pov cov tub kawm sawv daws ho nyob nrog rau tus yawg tsov Ciab Thaiv ntawm no. Thaum no ua rau tus yawg zaj dawb ntawd thiaj li tau ceeb thiab tau ntshai li no, nws thiaj li hais tias ua li cas Xam Yeej Pov cov tub kawm yuav mus coob ua luaj li. Zoo kawg yog tias nej tuaj hnub no lawm kuv mam li muab nej ntsaig txhua leej txhua tus. Thaum no Vaj Kis thiaj li hais kiag rau yawg zaj dawb ntawd hais tias, Koj nyuag yawg zaj dawb ntawm koj, koj tau muab peb txiv tua tuag lawm. Yog li ntawd hnub no kuj muaj hmoo hais tias peb tuaj ntsib tus yawg Ciab Thaiv ntawm no. Hnub no peb yuav muab koj nyuag yawg zaj dawb ntawm koj txoj kev lim hiam siab ntais ntuj ntawm koj rhuav tshem kom ploj hauv lub ntiaj teb no tsis txhob muaj koj ntxiv kiag. Thaum no yawg zaj dawb thiaj li luag nrov nrov, nws thiaj li hais tias, Xyov hnub no yuav yog nej hnub tuag los yog kuv hnub tuag, yog hais tias xav paub no kuj sim nkag los. Thaum no ua rau kiag Vaj Kis mas khib siab ceev ceev, Vaj Kis thiaj li rho kiag Vaj Kis rab ntaj ya loo tom no tuaj mus sib tsuav ua nws cov tub rog. Yawg zaj dawb thiaj li ya tuaj mus nrog Vaj Kis cov neeg thiab nrog rau tus yawg tsov Ciab Thaiv lawv sawv daws sib ntaus mas ua nws ntaj tawm txim liab pes vog xwb. Ua rau lub ntuj mas tsaus ntais rau txhua txhia qhov chaw ho xob laim pes tsias rau ub rau no xwb. Lawv kuj sib ntaus los mus muaj tau li ob hnub ze los rau peb hnub ntawd ua nws nag xob nag cua ces yeej los pes ntxaws ho cua hlob ces yeej nrov vij vij vooj vooj. Nyob rau puag tom zej tom zos no ces lawv ntsia tuaj mus rau sab teb chaws uas yog sab teb chaws tiaj nyom ntawd, ces ua li cas lub ntuj dub dub thiab tsaus tsaus, tsuas hnov cov xob nthe cuag li cas xwb. Thaum no nyob rau puag tom vaj tom tsev no, Lawv los kuj xav hais tias nyaj tej zaum cov neeg uas nyob rau tod yuav tsum muaj teeb meem, nyaj tej zaum cov neeg nyob rau tod yuav tsum yog Vaj Kis lawv xwb xwb li ntag. Thaum no cov neeg nyob rau puag tom zos no lawv thiaj li tau txiav xyab txiav ntawv coj mus hlawv thov lub ntuj thiab daim av kom tuaj mus pov hwm nyob rau li Tub Vaj Kis thiab Laj Xeej thiab Tsim Pov nrog rau Ntxuam Ceeb lawv plaub leeg tsis txhob muaj txoj kev ploj kev tuag, tsis txhob muaj txoj kev muaj mob muaj nkeeg, kom lawv rov qab los tsev yam ua dawb huv dua. Yog li ntawd lawv kuj sib ntaus tau los mus muaj li peb hnub no, yeej tsis muaj tus yeej tus swb kiag li, ua rau tej toj roob hauv pes mas pob tag nphau tag los mus txhub rau tej kwj ha, tej roob tej hav ntawd mas ua nws ntsoog ntxaws, ua rau cov neeg tuag coob li coob puv nkaus roob puv nkaus hav li, ua rau tej toj roob hauv hav ntawd ces yeej puas tag nrho li. Ho nyob rau li tus yawg zaj dawb ntawd kuj yog ib tug neeg uas muaj txuj kawg nkaus li. Thaum no Vaj Kis lawv los kuj txav tsis tau ti kiag rau tus yawg zaj dawb li, tsuas pom yawg zaj dawb mas rab ntaj mas laig pes tsiam ho ua nws xob nthe nti ntwg tuaj mus rau Vaj Kis lawv xwb. Thaum no Vaj Kis lawv ntaus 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 ua li cas lawv yeej ntaus tsis raug tus yawg zaj dawb ntawd li. Thaum no Vaj Kis mam li tshawb tsuj tsuag rau hauv Vaj Kis ib lub hnab tau kiag ib txog ntaub liab coj los tshuab kiag peb pas khawv koob tag nrho rau, txawm yees kiag ua ib tug zaj liab liab thiab. Thaum no Vaj Kis thiaj li tshuab kiag tib pas tswj kiag tus yawg zaj liab ntawd ya loo mus nrog tus yawg zaj dawb ntawd sib tog mas nkawd sib kauv ua nws tej roob hav ntawd ntswj pes lees ho ua nws tej roob hav ces tawg tag tho toj puag nram tej li lawm. Ob yawg zaj ntawd los sib ntaus raug cov neeg twg mas ua nws ya ti nqug tej tug ces mus ntsawm zeb ntsawm tsua los mus ntsawm ntoo, tej tug ces ya siab li siab poob rov qab los rau hauv av no ua nws siav tu kiag, tej tug ces mus ntsawm zeb ntsawm tsua ces tawg ntsoog mos nyoos cuag li taum paj xwb. Yog li no ob tug zaj ntawm no txawm sib ntaus thiab sib tog sib tog mus ploj ntais puag nram ub nrad lawm. Ho nyob rau li yawg Vaj Kis thiab yawg Ciab Thaiv, Tsim Pov thiab Ntxuam Ceeb lawv sawv daws nrog rau lawv cov neeg kuj tau nrog yawg uas zaj dawb ntawm no cov neeg sib ntaus sib tua yam uas tsis muaj hnub kawg kiag li. Ces li ntawd yawg zaj dawb thiab Vaj Kis nkawd tus zaj liab tau mus sib ntaus muaj li ob hnub rov rau puag nram qab roob nrad. Ces yog li ntawd ob tug zaj ntawd rov qab tawm los ua li cas thaum no tsis pom Vaj Kis tus zaj lawm. Vaj Kis thiaj li tau xav hais tias ua li cas Vaj Kis tus zaj twb pom xeeb yog ib tug zaj liab thiab twb yog ib tug zaj khawv koob tseem tsis yeej tus yawg zaj dawb no thiab. Ces ua li cas txawm pom kiag tus yawg zaj dawb txawm ya los txawb ntua ntawd, thiab nws thiaj li tau hais kiag rau Vaj Kis hais tias, Vaj Kis, peb los twb sib ntaus tau muaj li kaum tawm hnub no lawm, yeej tsis muaj tus yeej tus swb kiag li. Ua li no yog hais tias nej ho kam thiab no los peb mus so li ob peb hnub tom ntej no ntxiv, es peb mam li rov qab tuaj sib ntaus sib tua dua. Thaum no ces ua rau Vaj Kis xav kiag rau hauv siab hais tias, yog tseem tos ob peb hnub ntxiv thiab, cov zaj ntawm no lawv yuav mus npaj txuj npaj ci kom zoo tshaj qhov no tuaj, ntshe peb yuav kov tsis yeej kiag li ntag. Ces thaum no Vaj Kis thiaj li hais tias, koj tsis txhob rawm maj mus tsev kiag li, li cas los hnub no yeej yog hnub kawg ntawm koj lawm. Thaum no ua rau yawg zaj luag nrov nrov nws thiaj li tau ya loo los mus nrog lawv sib ntaus sib tua. Tib pliag ntawd ces yawg zaj txawm ntes kiag tau tub Ntxuam Ceeb lawm ntag. Txawm coj kiag tau tub Ntxuam Ceeb thiaj li hais kiag rau Vaj Kis lawv hais tias, yog hais tias nej xav tau nej tus neeg no tuaj rau puag hauv peb teb chaws, peb mam li sib tawm tsam nyob rau hauv, muab txoj kev ncaj ncees rau ob tog. Yog li ntawd tus yawg zaj dawb no hais li no tag nrho xwb, nws txawm nqov kiag peb suab ua nws tej roob hav ntawd ntxhia ntws. Cov zaj los yog yawg zaj dawb ntawd cov tub teg tub taw txawm cia li pawv tag nrho nrog kiag rau yawg zaj dawb mus lawm tag nrho. Ces nyob kiag rau lub sij hawm ntawd ces Vaj Kis thiaj li hais kiag rau yawg Ciab Thaiv hais tias, yawg, ua li cas yawg zaj no yuav heev ua luaj li? Thaum no lawv mam li los mus tig saib los mus nrhiav lawv cov neeg ua li cas tub Ntxuam Ceeb txawm cia li pawv lawm. Vaj Kis mam li ras tau kiag hais tias puas tas yawg zaj dawb twb hais tias yog xav tau lawv tus neeg kom mus rau hauv yawg zaj dawb teb chaws no. Yog li no Vaj Kis thiaj li tau hais rau yawg tsov Ciab Thaiv hais tias, ua li no tso yawg, peb los kuj sab kawg nkaus li lawm. Ua li cia peb mus so kom tau dag tau zog tso, peb mam li rov qab mus rau puag hauv yawg zaj dawb teb chaws, peb mam li mus coj kuv tus tij laug Ntxuam Ceeb rov qab los dua. Thaum no ua rau yawg tsov Ciab Thaiv los kuj sab kawg nkaus, yawg tsov Ciab Thaiv lawv thiaj li tau los mus so. Los mus rau hnub thib ob ntawd, Ces Vaj Kis thiaj li tau xav ib lub tswv yim hais tias, ua li cas los ntshe yuav kov tsis yeej yawg zaj dawb kiag li, nws yuav tsum tau mus cuag nws tus xib fwb nyob rau puag tim ntxa. Yog li ntawd Vaj Kis thiaj li tau coj kiag li hais tias Laj Xeej thiab Tsim Pov nrog rau yawg tsov Ciab Thaiv lawv plaub leeg thiaj li tau ncaj nraim mus rau puag tim Xam Yeej Pov qhov chaw nyob, thiaj li mus hais kiag rau Xam Yeej Pov hais tias, xib fwb, hnub no peb twb nrhiav tau tus neeg uas tuaj tua koj lawm, thiab tsis tas li ntawd los tus yawg zaj dawb ntawd kuj txawm yog yawg tsov Ciab Thaiv ib tug yeeb ncuab thiab. Tsis tas li ntawd los kuj tseem ua yeeb ncuab nrog peb lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los nws kuj tseem ntes koj ib tug tub kawm uas yog Ntxuam Ceeb mus lawm thiab xib fwb. Nyob rau li hnub no peb los kuj tsis muaj tswv yim li cas yuav mus tawm tsam nrog yawg zaj dawb kiag li. Kuv los thov koj ua tus xib fwb, koj pab tawm tswv yim nrog peb mus tawm tsam nrog yawg zaj ntawd. Ces lub sij hawm no lawv tau thov li no tag nrho, ces lawv thiaj li tau rov qab los rau puag tom yawg tsov Ciab Thaiv qhov chaw nyob rau puag tom no lawm. Lawv thiaj li tau los pw rau hauv yawg tsov Ciab Thaiv lub qhov tsua hauv no, ua li cas txawm pom kiag txiv hlob Xam Yeej Pov los ua kiag npau suav rau Vaj Kis hais tias, me tub, ua ntej uas nej yuav mus tua nyob rau li tus yawg zaj dawb hauv, mas tus yawg zaj dawb qhov chaw ntshai thib ib ntawm nws mas yuav tsum yog lub kauj toog zaj tus nab liab ntawd lawm. Ho nyob rau li qhov thib ob uas nws ntshai tshaj plaws ces yog tus kub tshis na. Ces li ntawd Xam Yeej Pov kuj tau los qhia li no rau lawv, thiab tsis tas li ntawd los Xam Yeej Pov kuj tau qhia hais tias kom Vaj Kis lawv npaj ib co ntaub liab kom ntau thiab kuj yuav tsum npaj kom tag nrho li cov txuj uas lawv muaj ntawd kom li yus tso siab kiag es mam li mus nrog yawg zaj dawb sib ntaus sib tua nyob rau hauv yawg zaj dawb teb chaws, seb pes coj puas tau yawg xib fwb Xam Yeej Pov tus tub kawm hu ua Ntxuam Ceeb rov qab los rau saum yaj ceeb no dua. Thaum no ces ua rau Vaj Kis thiaj li tsim kiag sawv tsees los txog ntua ua li cas tsaus ntuj nti, thiab tej plas tob laub mas saub cuag li cas rau puag tim tej kaum zoov tuaj. Lub sij hawm no ces qhia tau rau hais tias twb yuav kaj ntug lawm. Yog li no kaj ntug tuaj rau tag kis, ces Vaj Kis thiaj li tau qhia rau lawv sawv daws txhua leej txhia tus nyias tau npaj nyias tej txuj tej ci yam uas khov kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob rau li qhov no txuas ntxiv mus, ces kuv kuj yuav los mus tham txuas ntxiv nyob rau li Ntxuam Ceeb uas mus rau hauv zaj teb chaws nws ho yuav zoo li cas na. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas yawg zaj dawb tau coj tub Ntxuam Ceeb los txog ntua rau teb chaws no, thiaj li coj kiag Ntxuam Ceeb coj mus rau puag tom lawv qhov chaw kaw neeg, thiaj li muab tub Ntxuam Ceeb ntaus los ntaus ho cem los cem, thiaj li hais kiag rau Ntxuam Ceeb hais tias, koj nyuag neeg yaj ceeb ko, nej cov txuj heev kawg nkaus li tab sis ua li cas nej tseem raug kuv ntes los lawm thiab. Thaum no ces Ntxuam Ceeb nws los tus kheej kuj sab heev kawg nkaus li, nws thiaj li hais rau yawg zaj dawb hais tias, yog koj muaj peev xwm tiag no koj kuj muab kuv tua kom kuv tuag kiag rau ntawm no xwb. Thaum no yawg zaj dawb thiaj li hais tias, kuv yeej xav tua koj kawg nkaus li tab sis tseem tsis tau txog caij txog nyoog, tos kom hnub twg kuv tau los ua tus tswj kav nyob rau li thaj av ntawd lawm, hnub ntawd koj tsis xav tuag los koj yeej kawg yuav tau tuag raws li koj siab nyiam ntag. Ib qho ntxiv los kuv tseem yuav siv koj mus kom ntev ntev tom ntej no ntxiv, kuv tseem yuav siv koj ua ib tug kab ntxias koj cov neeg kom tuaj rau hauv kuv teb chaws no, kuv yuav muab lawv ntsaig ua zaub ua mov rau kuv noj kiag ntag. Thaum yawg zaj dawb hais li no tag nrho xwb, ua kiag rau Ntxuam Ceeb thiaj li luag nrov nrov hais tias, koj nyuag zaj dawb ntawm ko, koj tsis txhob xav hais tias koj yuav tua peb cov neeg yaj ceeb yooj yim npaum li koj kiag. Koj tsis ntseeg kuv, koj tos saib peb hnub saum no ntxiv, kuv cov neeg yeej yuav tuaj pab kuv xwb xwb li ntag. Thaum no yawg zaj dawb thiaj li tau hais kiag rau Ntxuam Ceeb hais tias, yog hais tias lawv tseem tuaj thiab kuj yog ib qho uas zoo heev, kuv tsuas ntshai tib qho tsam ib pliag lawv ho tsis tuaj lawm xwb. Yog li no ua rau Ntxuam Ceeb nws kuj khib siab kawg nkaus, thiab nws kuj ib ke ntshai hais tias tsam ib pliag Vaj Kis lawv tuaj rau hauv yawg zaj dawb teb chaws no, es ho cia li muab Vaj Kis lawv tua tuag tag nrho nyob rau teb chaws no. Ces ua li cas twb tau peb hnub los mus lawm, txawm cia li tsis pom Vaj Kis thiab Vaj Kis cov neeg tuaj mus pab Ntxuam Ceeb kiag li. Yawg zaj dawb thiaj li tau hais kiag rau Ntxuam Ceeb hais tias, twb tau peb hnub no los mus lawm, koj cov neeg tsis tuaj pab koj ces koj tsis txhob cia siab thiab tsis txhob tos lawv lawm. Koj ces kav tsij yeej npaj tuag, Ces lawv tau teem hais tias lawv tos tsib hnub tom ntej no ntxiv, yog hais tias yeej tsis muaj neeg tuaj pab Ntxuam Ceeb kiag li no ces lawv yuav muab Ntxuam Ceeb tua coj los ua ib pluag qab qab rau sawv daws tau noj no. Ces yog li ntawd ua li cas lawv nyob nyob los tau ob hnub tom qab no ntxiv xwb, ua li cas txawm hnov lub ntuj ho laim pes tsia, ua li cas xob nroo nti ntwg rau puag tim tej npoo ntuj ho cuaj tuaj hiv laws txias zias xwb. Ua li cas nyob nyob tib pliag ntawd txawm cia li pom Vaj Kim thiab nrog rau tus tsov thiab nrog rau Laj Xeej thiab Tsim Pov lawv sawv daws plaub leeg txawm tuaj txog ntua rau qhov chaw ntawd. Ces yawg Zaj Dawb thiaj li tau hais kiag hais tias, zoo kawg zoo kawg, uas hnub no nej tuaj txog rau hauv kuv vaj loog kuv teb chaws lawm, zoo siab txais tos nej sawv daws txhua leej txhia tus na. Ces ua no Vaj Kim thiaj li tau hais kiag rau yawg Zaj Dawb hais tias, kuv tus neeg koj muaj ua li cas lawm? Thaum no yawg Zaj Dawb thiaj li tau hais tias, koj tsis txhob maj ua sib kub li koj Vaj Kim, koj tus neeg kuv yeej tsis muab tua kiag li, koj tus neeg kuv yeej tso mus nyob zoo chaw lawm, koj tsis txhob txhawj txog kiag. Thaum no yawg Zaj Dawb hais li no tag nrho yawg Zaj Dawb thiaj li npuaj kiag peb teg xwb, ua li cas nws cov tub rog thiab nws cov neeg ces ua li cas tawm nplawg ntia ntawm tej, thiab cia li tawm cuag li cas hauv tej av los xwb. Thaum no ua rau Vaj Kim thiaj li tau thim kiag ib ruam rau nram qab no, thiaj li hais kiag rau yawg Zaj Dawb hais tias, qhov tseeb tiag lawm, koj xav tau peb cov neeg ntawm no txoj sia xwb puas yog? Thaum no yawg Zaj Dawb thiaj li luag nrov nrov thiaj li hais tias, yog kawg, koj twb paub zoo kawg tab sis ua li cas koj tseem raug kuv rooj ntxiab lawm thiab? Thaum no Vaj Kim thiaj li hais tias, txawm li cas los hnub no yeej yog hnub kawg ntawm koj, peb tsis tuaj nrhiav koj los koj yeej yuav tuaj nrhiav peb xwb xwb li. Yog li ntawd hnub no peb siav tu nyob rau koj lub teb chaws no los peb yeej tsis khuv xim kiag li ntag. Thaum no ces Vaj Kim lawv thiaj li thau kiag hauv lawv lub hnab los mus ib leeg ib txoj khaub hlab liab coj los txheev tsuag tsuag ib leeg ib txoj khawv koob rau tag nrho, txawm muab tso plhuav ua li cas yees kiag ua ib co zaj mas coob tsis coob li, txawm tawm kiag los mus nrog kiag rau yawg Zaj Dawb cov neeg sib ntaus sib tua. Yawg Zaj Dawb cov neeg cia li yees ua tib co zaj mas tus nim yuav dawb yuav txho, yuav liab zoo li cas los yeej muaj tag nrho li. Tab sis nyob rau li Vaj Kim lawv cov zaj ntawd nram lawv tus ko tw ces yeej tseem pom txoj khaub hlab liab khi rau nrad yeej tsis pawv kiag li ntag. Tus tseeb tus cuav zoo li cas los yeej cim tau hais tias Vaj Kim lawv cov zaj yog cov uas muaj txoj khaub hlab liab khi rau nram tus tw zaj nrad. Vaj Kim lawv sawv daws thiaj li tau nrog yawg Zaj Dawb sib ntaus sib tua los mus muaj tau li xya hnub xya hmo ua nws saum neej no ces nag xob nag cua ces laim pes tsia ho tej xyoob ntoo ntawm tej ces ua nws nqus khaub lig cua, tej xyoob ntoo ces los ntswj qees ua rau puag saum lub khaub lig cua tag li lawm. Ces nyob rau hauv sab zaj teb chaws no ces lawv kuj sib ntaus sib tua yam ua hnyav kawg nkaus li. Ua mus ua los ua txog thaum kawg ua nws Vaj Kim lawv tus twg los kuj sab ntsuav. Vaj Kim thiaj li hais rau tus yawg tsov Ciab Thaiv thiab Laj Xeej thiab Tsim Pov lawv sawv daws hais tias, kom nej kav tsij thau nej cov txuj uas kuv tus xib fwb qhia rau nej coj los siv na, yog tias nej tsis thau los siv tam sim no ces tib pliag no peb kawg tuag xwb. Lawv sawv daws thiaj li tau thau tsuag tsuag hauv hnab los ua li cas thau kiag tau tib co yog cov kauj toog liab uas niaj hnub nim no peb tej neeg uas raug dab lawv pheej nyiam nyiam muab coj los mus coj rau ntawm tes na. Ces thaum no Vaj Kim thiaj li kom lawv muab lub kauj toog ntawd coj los coj rau ntawm tes sab uas lawv tuav rab ntaj ntawd ntag. Lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li tau muab kiag cov kauj toog liab ntawd coj los coj kiag rau ntawm lawv sab tes xis uas yog sab tim tuav rab ntaj ntag, ho thiaj li thau kiag ib leeg ib tug yog cov kub tshis coj los mus tuav kiag nyob rau li sab laug ua zoo nkaus li rab riam los yog ib rab chais nyob rau tom sab laug tod thiab ntag. Yog hais tias sab tes xis los mus thaiv thaum twg tau no ces lawv rho tus kub tshis ntawd coj los mus nkaug xwb. Ces yog li ntawd lawv kuj tau ua li ntawd, lawv kuj tau sib ntaus mus mus los los, lawv plaub leeg lawv kuj tau los mus ntaus nrog yawg Zaj Dawb tib leeg xwb, ua rau lawv kuj raug mob thiab sab kawg nkaus, lawv mus yuav luag tsis taus nrog tus yawg Zaj Dawb kiag li. Lawv kuj sib ntaus mus mus los los ib me chim ntawd ua nws yawg Zaj Dawb kuj raug lawv cov kub tshis nkaug yam uas tsis yog tsawg kiag li thiab, thiaj li ua rau tus yawg Zaj Dawb ntawm no nws lub zog ntaug nws thiaj li tsis muaj peev xwm los mus tawm tsam nrog Vaj Kim lawv. Yog li ntawd lawv sawv daws thiaj li tau muab tus yawg Zaj Dawb ntawm no txov siav tu nyob rau li hnub ntawd lawm. Lub sij hawm thaum uas lawv muab yawg zaj dawb ntawm no txov siav tu ua li cas, nyob rau li yawg zaj dawb lub vaj loog thiab yawg zaj dawb cov tub rog cia li pawv tag nrho nrog rau li yawg zaj dawb ntawd. Nyob rau li yawg zaj dawb cov tub rog thiab tej vaj tse ntawd ces tsuas yog tib co khoom uas los ntawm yawg zaj dawb tej txuj ci xwb. Ces yog li ntawd yawg zaj dawb tau tuag thiab tau tag lub neej txoj sia lawm, ces yog li ntawd cov khoom no yuav tsum nrog yawg zaj dawb mus li ntawd tag nrho xwb. Ces ua li cas lawv nyob nyob txawm cia li pom Ntxuam Ceeb los tib tug sab sab ho tshaib plab tsis tshaib plab li, nkag kuj kaws los txog ntua ntawm lawv thiaj li hais rau lawv hais tias, Zoo kawg uas nej twb tuaj pab tau kuv lawm, yog tsis yog li ntawd, ib hnub tom ntej no ntxiv nej tuaj qeeb zog xwb ces cov yawg zaj ntawm no yeej muab kuv tua tuag lawm, tsam puav nej ho twb tuaj tsis pom kuv lawm. Yog li ntawd nej tuaj pab tau kuv yog ib qho uas zoo kawg nkaus li. Thaum no Vaj Kim thiaj li hais rau Ntxuam Ceeb hais tias, Tij laug, koj tsis txhob xav li ko kiag li. Li cas los peb yeej tuaj pab kom tau koj xwb, hnub no peb twb tuaj pab tau koj lawm. Yog li ntawd peb rov qab mus rau puag saum yaj ceeb dua. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus tsov ciab thaiv thiaj li tau coj lawv sawv daws rov qab los rau puag saum yaj ceeb no dua lawm. Lub sij hawm uas thaum lawv rov qab los txog rau puag saum yaj ceeb no dua, yog li ntawd ua rau tus tsov ciab thaiv nws kuj zoo siab kawg nkaus, thiab kuj ua lawv tsaug yam uas heev kawg nkaus li. Vaj Kim thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, hnub no peb pab tau koj lub teb lub chaw rau koj ces yog ib qho uas zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd peb muaj hauj lwm thiab peb yuav rov qab mus rau puag tom vaj tom tsev dua lawm. Yog li ntawd tus tsov uas yog yawg ciab thaiv ntawm no kuj hais rau lawv hais tias, Cov me tub sawv daws, nej yog ib co tub uas zoo thiab nej yog ib tug tub uas tshaj lij txog sab txuj ci tes taw ntaus ntaj no kawg nkaus li. Kuv los kuj paub ib tug xib fwb yog ib tug neeg uas keej txog cov txuj ci no yam uas zoo kawg nkaus li. Yog hais tias nej xav kawm thiab no, kuv mam li qhia chaw rau nej mus, thiab nej mus ntsib mus cuag kom tau nws. Nej hais tias yog kuv kom nej tuaj no, nws thiaj li yuav txais nej ua ib co tub kawm ntawm nws na. Ces lub sij hawm no Vaj Kim lawv los kuj tseem yog ib co tub hluas thiab ib co tseem xav xav kawm txuj ci tes taw thiab. Yog li no lawv sawv daws thiaj li tau hais rau tus tsov ciab thaiv ntawd hais tias, Yog li yawg, koj tus neeg uas koj paub ntawm ko nws nyob rau qhov twg thiab? Koj puas kam qhia rau peb, peb zoo mus kawm los peb tseem yuav mus kawm ntxiv kom uas peb yuav txawj tshaj qhov no ntxiv thiab. Peb xav ua ib co neeg mus pab teb pab chaw, mus pab txoj kev ncaj ncees rau txhua leej txhia tus. Yog li no ua rau tus yawg tsov ciab thaiv ntawd nws thiaj li zoo siab heev, nws thiaj li tau qhia rau lawv hais tias, Yog hais tias nej xav kawm cov txuj ci ntawm ntawd tiag tiag no, mas nej mus rau sab qab teb, nej mus cuag kom tau tus txiv huab tais nyob rau sab qab teb, lub npe hu ua Tsim Nuj no. Tab sis txoj kev uas nej yuav mus ntsib kom cuag tau tus txiv huab tais Tsim Nuj ntawd, nws tsis yog ib qho yooj yim kiag li. Nej mus mas nej yuav ntsib teeb meem txog tej dab tej tsiaj phem yam uas coob kawg nkaus li, ua ntej uas nej yuav mus txog rau tus txiv huab tais Tsim Nuj ntawd. Vim hais tias nyob rau li txiv huab tais Tsim Nuj ntawd, cov txuj ci khawv koob ces nws puav leej muab ua tej dab coj los mus zov kev, zov ncauj kab ncauj ke tag nrho li, thiab tsis tas li ntawd kuj tseem muaj tej nyuag dab txeej dab qus los mus tawm tsam nrog nej yam uas coob kawg nkaus li. Vim hais tias mus rau sab qab teb ntawm txiv huab tais Tsim Nuj lawv sab teb chaws ntawd, mas muaj hav zoov hav tsuag loj thiab siab ntau kawg nkaus li. Kuj yuav muaj dab tsov phim nyuj vais los mus rau tej tsiaj lwm yam coob coob uas yog tej tsiaj phem ntawd yam uas yus twb xav tsis txog kiag li. Yog li ntawd nej yuav mus ces kuv muaj ib qho phuam pheej rau nej, kom nej mus txog txiv huab tais Tsim Nuj thiaj li ntseeg hais tias yog kuv no. Vim hais tias thaum ub nyob rau li huab tais Tsim Nuj sab teb chaws, thiab uas huab tais Tsim Nuj tau tus huab tais los kav nyob rau sab teb chaws yav qab teb ntawd, los yeej vim yog muaj kuv yog tus los mus pab huab tais Tsim Nuj ntaus tsov ntaus rog thiab los mus txeeb lub teb chaws ntawd rau huab tais Tsim Nuj xwb. Nws yog kuv ib tug phooj ywg zoo kawg nkaus li. Kuv muab ib qho puav pheej rau nej es nej nqa mus rau nws, nws thiaj li paub hais tias qhov puav pheej ntawm no yog kuv yog tus muab tuaj. Nyob rau li qhov puav pheej ntawd ces nws tsuas yog ib daim ntaub dawb xwb. Nyob rau li hauv daim ntaub dawb hauv ces nws kuj sau hais tias, ciab thaiv tsim nuj phooj ywg zoo. Nws yog tus sau muab daim ntawv los yog daim ntaub ntawm no rau kuv, wb ua phooj ywg. Yog li ntawd nej nqa daim ntawv los yog daim ntaub ntawm no mus rau tus yawg tsim nuj xwb ces nws yeej paub hais tias yog kuv lawm. Ces yog li ntawd tus tsov ciab thaiv thiaj li tau muab daim ntaub uas muaj lub npe hais tias ciab thaiv tsim nuj phooj ywg zoo no rau Vaj Kim lawv tau nqa mus rau sab qab teb ntawd lawm. Lub sij hawm uas lawv twb rov qab los txog rau puag tom vaj tom tsev no dua, lawv thiaj li tau los qhia rau niam thiab txiv hais tias qhov uas lawv ploj mus tau tsheej tog hli ntawd, yeej vim yog hais tias lawv mus pab ib tug muaj lub npe hu tias yawg tsov ciab thaiv no. Lawv tau mus pab yawg tsov ciab thaiv ntaus ib kob tsov kob rog loj kawg nkaus, kuj ua rau lawv yuav luag tuag, thiab tsis tas li ntawd ua rau lawv yuav luag los ntsib tsis tau cov niam txiv mej laj pej xeem nyob rau puag tom zos no dua lawm. Thaum no mam li hnov cov niam txiv mej laj pej xeem nyob rau tom zos no, lawv mam li hais tias twb txawm yog li ko, ob peb hnub dhau los li ntawd, peb txawm hnov ua li cas xob mas nthe cuag li cas ho ntuj tsaus dub nciab nyob rau ib sab ntuj puag sab nraud, txawm taw kiag tes mus rau sab uas Vaj Kim lawv mus pab tus yawg tsov ciab thaiv ntawd ntag. Lawv txawm hais tias ua li cas sab ntuj nraud yuav mus tsaus ua luaj li, tau hnov hais tias cov me nyuam mus rau sab nraud lawm. Lawv kuj tau hlawv nyiaj txiag xyab ntawv yam uas tsis yog tsawg tuaj mus rau lub ntuj thiab daim av, kom lawv pab pov yawm pov hwm txog li ntawm Vaj Kim thiab lawv cov tub sawv daws kom tsis txhob ntsib teeb meem rov qab los txog vaj txog tsev zoo li qub dua. Thaum no Vaj Kim lawv sawv daws thiaj hais tias ua tsaug na, uas nej cov ua niam ua txiv nyob rau tom qab, nej tseem txhawj txhawj txog peb thiab nej tseem ua tej ntawd coj tuaj pab tuaj pov yawm pov hwm peb thiab, ua nej tsaug kawg nkaus. Nyiaj tej zaum yeej vim yog muaj nej es peb thiaj li tsis tuag, peb thiaj li tau rov qab los txog tsev dua. Nyob rau li lub sij hawm peb ua tsov ua rog ntawd, nyob rau li Ntxuam Ceeb, nws twb raug cov neeg phem ntawd muab ntes mus lawm. Tab sis yeej vim yog hais tias muaj nej cov ua niam ua txiv nyob rau tom qab no nej pheej pab pab thiab, peb thiaj li muaj peev xwm rov qab mus coj tau Ntxuam Ceeb rov qab los rau puag tom vaj tom tsev no dua, mas ua nej tsaug kawg nkaus li. Yog li ntawd Vaj Kim thiaj li rov qab hais rau lawv ntxiv hais tias, lub sij hawm uas peb nrog tus tsov ciab thaiv no tawm tsam, lub sij hawm uas peb tawm tsam yeej tag nrho ntawd los, ces yawg ciab thaiv kuj tau qhia ib tug xib fwb nyob rau sab qab teb. Nws kuj tau qhia hais tias tus xib fwb ntawd lub npe hu ua tias Tsim Nuj no. Nws yog ib tug neeg uas txawj txuj ci tes taw yam uas tsis yog tsawg kiag li. Ces yog li ntawd kuj tsis paub hais tias peb yuav mus los tsis mus thiab. Tus yawg tsov ciab thaiv ntawd kuj tau muab ib qho puav pheej rau peb. Yog hais tias peb tau mus rau puag nram tus txiv huab tais uas yog Tsim Nuj nrad, kom nws thiaj li paub hais tias yog yawg ciab thaiv muab rau peb nqa tuaj no. Yog li ntawd peb yuav tsum tau mus kawm nyob rau li yawg Tsim Nuj los yog tus txiv huab tais nyob rau sab qab teb ntawd cov txuj ci. Tsis paub tias peb yuav mus tsawg hnub tsawg hli, tsis paub tias tsam yuav mus txog xyoo peb mam li rov qab los los kuj muaj thiab. Txawm qhia li no tag nrho rau cov niam txiv lawv sawv daws txhua leej txhia tus, lawv kuj hais tias zoo kawg me tub, uas nej yim mus nej yim muaj txoj kev txawj ntse, nej yim mus ua rau nej cov txuj ci tes taw tseem yuav siab tshaj qub no tuaj, nej mus los yeej yog ib qho uas zoo kawg nkaus li na. Yog li ntawd cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhia tus thiaj li tau tso cai rau Vaj Kim nrog rau Ntxuam Ceeb, Tsim Pov thiab Laj Xeej lawv sawv daws plaub leeg mus ua raws li lawv lub siab nyiam thiab lawv lub siab ntshaw lawm. Ces lawv twb nyob tau los mus muaj ib lub hli tom qab no, ces Vaj Kim thiab nrog rau Tsim Pov, Ntxuam Ceeb thiab Laj Xeej lawv sawv daws plaub leeg thiaj li tau npaj yuav tuaj mus rau sab qab teb tuaj mus kawm yawg Tsim Nuj cov txuj ci tes taw lawm. Lub sij hawm uas lawv tuaj mus ntawd ces lawv kuj yuav tau tuaj mus hla nyob rau li puag tom tus tsov ciab thaiv tom qhov chaw thiab. Lawv kuj tau tuaj hais ib lo rau yawg ciab thaiv hais tias nyob rau li hnub ntawd ces lawv kuj yuav tau sawv kev mus rau puag sab qab teb uas yuav yog mus ntsib yawg huab tais Tsim Nuj ntag. Yog li no lawv kuj tuaj tau ib hnub tuaj poob rau hauv yawg tsov ciab thaiv. Nyob rau lub hmo ntawd ces lawv kuj tau los nrog tus yawg tsov ciab thaiv pw ib hmo kaj ntug tag kis ces lawv thiaj li rov qab sawv kev mus lawm. Lub sij hawm uas lawv twb qab mus tau ib hnub tom qab no ntxiv, lawv thiaj li tau mus txog rau ib koog zoov. Koog zoov ntawd mas kuj tsis tshua loj thiab, tab sis muab piv rau tej koog zoov uas nyob rau puag pem tej vaj tej tsev tej no ces kuj yog ib co zoov uas loj kawg lawm thiab. Yog li ntawd lawv mus txog rau thaj tsam ntawd ces nws kuj tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd Vaj Kis thiaj li tau hais rau lawv hais tias, cov tij laug sawv daws, li cas los peb kuj tuaj tsaus ntuj lawm thiab ces nyob rau lub hnub no ces peb yuav los so nyob rau qhov chaw ntawm no na. Yog li ntawd Vaj Kis lawv sawv daws thiaj li tau los so nyob rau qhov chaw ntawd. Lub sij hawm uas lawv nyob rau qhov chaw ntawd ces lawv kuj tsis paub dab tsi kiag li thiab. Pib tsaus ntuj zus ces lawv mus lob taws lob nroj lob tsuag los, lob uas tej nyuag ub nyuag no coj los rauv thiab coj los ci noj coj los ua hmo ntawd. Ces lawv txawm mus txiav xyoob txiav taws nrij nrij nrawj nrawj ho ua li cas, lawv txiav txiav cov taws ntawd tag nrho, lawv coj los rauv kiag lub qhov cub nyuam qhuav ciaj ntsa vus, ua li cas txawm sim hnov txiav txiav puag saum qaum tsua, nyob kiag rau li koog zoov ntawd ib qho nyuag deb tsawv puag tid muaj ib qho tsua puag saud. Ces ua li cas txawm txiav nrij nrawj nrij nrawj npaum nkaus li muaj ib pab neeg nyob rau saum lub qaum tsua saud xiab. Ces ua li cas Vaj Kis thiaj li hais kiag rau peb tug tij laug hais tias, ua li cas nej puas hnov ib lub suab zoo li pheej yog txiav taws ib yam li peb txiav puag saum lub qaum tsua saud tuaj ne? Thaum no ces ua rau peb tug tij laug los lawv kuj tsis tau paub hais tias lub suab saud yog dab tsi kiag li thiab. Lawv thiaj li hais tias tsam puav twb ho muaj neeg nyob saud los yog tias muaj neeg tuaj tsham zoov tsham tsuag saud, es tsaus ntuj no lawv kuj lob taws ib yam li peb coj los rauv xwb. Ua rau lawv kuj tsis nco qab faj thiab tsis nco xav kiag hais tias tsam puav tus saud ho yog dab no. Tib pliag ntawd ces lawv noj hmo tag nrho, Vaj Kis txawm hais kiag rau peb tug tij laug hais tias, Ob, cov tij laug los ces no kuj tsaus ntuj lawm thiab no ces, ua no tsam tag kis sawv ntxov peb ho tsis muaj dab tsi noj thiab no ces, saib nej ho puas khoom li cas, peb phua ob peb teg tsau tso es peb mus taug kwj ha nqis hav seb puas muaj tus puav qav tus puav ntses tej, es peb muab ntes coj los mus cia tag kis peb thiaj li tau ua tshais. Ces li ntawd cov kwv tij lawv sawv daws plaub leeg tsaus ntuj lawm thiab lawv thiaj li tau qab mus phov nrij nrij nrawj nrawj. Lawv thiaj li tau mus nqa ib leeg ib tes tsau mus taws taug kwj ha nqis hav thiab. Lawv kuj tau mus nrhiav seb puas muaj qav puas muaj ntses tej no ces lawv yuav coj los mus ua noj tag kis sawv ntxov ntawd. Ces ua li cas lawv nyuam qhuav nqa kiag ib leeg teg tsau nyuam qhuav ploj zom zaws ua rau nram qab deg xwb, ua li cas txawm sim hnov kiag ib kob cua tuaj txias zias, tsw nyoos ntxiag thiab ntag. Lub sij hawm no ces ua kiag rau Vaj Kis ib ce xob vog, Vaj Kis thiaj li xav kiag hais tias, Ua li cas kob cua no yuav mus txias siab tag npaum li no li? Vaj Kis thiaj li hais kiag rau cov tij laug tias, Nej puas mloog tau hais tias ua li cas kob cua no yuav mus txawv thiab txias siab tag npaum li no li? Cov tij laug tus twg los yeej hais ib yam nkaus li hais tias, Ua li cas kob cua no yuav mus txias siab tag npaum li no li? Lawv nyuam qhuav tham tag nrho li ntawd xwb lawv nyuam qhuav rov qab khoov kiag pib yuav los mus taws seb puas muaj cov qav ntawd. Ua li cas lawv nyuam qhuav taws taws tib nyuag pliag ntawd xwb ua li cas cua txawm cia li tuaj hlob zus hlob zus, ua li cas txawm cia li hnov kiag ib lub suab hu kiag hais tias, Vaj Kis os, nej nyob qhov twg os, tso rau kuv ntuj os. Txawm hu li no puag saum lub ncov tsua tuaj lauj. Ua nws lawv plaub yawg kwv tij nyob rau hauv no ces tus twg los ceeb tag qhov muag plam tag nrho. Vaj Kis thiaj li hais tias, Ub, qhov no yog dab tsi los ob tug tij laug lauj? Ua li cas kuv loj hlob li no, kuv yeej tsis tau hnov leej twg hu kuv lub npe puag tom hav zoov hav tsuag no no dua ib zaug li. Tsam puav tus no yog ib tug dab dab tsi los pom. Ces lub sij hawm no ces lawv sawv daws yeej tsis paub li hais tias xyov nws yog nws tus dab dab tsi li los. Ces ua li cas lawv nyob nyob lawv txawm taws tib pliag ua li cas cua tuaj hlob zus hlob zus ua nws lawv tes tsau, lawv tes tsau no na yom, lawv tes tsau ces cia li ciaj hlob zus hlob zus, cua yim tuaj ces lawv tes tsau ua nws yeej tsis tuag yim ciaj hlob xwb lauj. Ces lub sij hawm no ces Vaj Kis thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Ub, tsis tau lawm na, ua li no cua hlob heev thiab lawm, tsam puav ho yog muaj ib tug dab dab tsi nws lub hwv cheej loj heev. Yog li ntawd peb tau rov qab mus rau puag pem peb chaw pw tso, muaj li cas los peb mam li mus tham nyob rau pem na. Yog li ntawd lawv sawv daws thiaj li tau rov qab npaj nroos los rau puag pem chaw no dua. Los txog ntua pem no lauj, ces ua li cas cua hlob li hlob ho lawv muab kiag lawv cov tsau uas Lawv nqa coj mus taws qav ntawd coj los mus sib ntsauv tsuaj tsuag rau hauv lub qhov cub ua nws ciaj ntas lus tuaj mus txog ntua pom kev lug. Ua rau cov nyob nyob tib pliag ntawd cov cua cia li tu lawm. Ces lawv xav tias ab, nyiaj tej zaum yuav tsis yog dab tsi thiab, nyiaj tej zaum tej hmo no es ntuj hov ua ua li no thiab ces tsam puav ntuj hov yuav los nag ces thiaj li muaj cua xwb. Ces lawv txawm xav li no ces kuj mus taws taws qav tau ob peb tug nyuag no thiab ces kav liam lauj, tsis tau ntau thiab ces pw tso. Ces lawv txawm nyuam qhuav npaj pw zom zaws ua li cas txawm siv pom ib tes tsau liab liab ciaj ciaj puag tod los txog ntua ntawd. Ua li cas yog tib tug txiv neej yawg Hmoob laus, plaub hau dawb paug ho hwj txwv ntev muaj li ib ros no rau hauv thiab. Nws kuj tsuas yog los cev qhuav thiab nqa ib teg tsau sia rau ib rab riam nyob rau ntawm duav xwb. Txawm los txog ntua ntawd thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ob, Vaj Kis, ua li cas kuv xav tsis txog hais tias nej ho tuaj txog rau ntawm no thiab? Puag puag ta thaum nej tuaj txog rau puag tom ncauj ke kuv yeej pom nej lawm, thiab kuv yeej hnov koj lub suab lub npe los ntev kawg nkaus li lawm tiag. Thaum no ces Vaj Kis thiaj li hais kiag rau tus yawg ntawd, Vaj Kis thiaj li hais kiag hais tias, Ob, thov txim los tus yawg los, kuv tsis paub koj thiab ua li cas koj ho paub kuv? Thaum no ces tus yawg ntawd thiaj li qhia kiag rau Vaj Kis hais tias, Kuv lub npe hu ua Txiaj no, kuv los kuj yog ib tug tswv uas kav nyob rau li koog zoov ntawm no thiab. Tsis tas li ntawd los kuv yeej hnov koj lub koob lub npe los ntev lawm. Zoo siab uas hnub no kuv tau ntsib koj. Yog li no Vaj Kis kuj xav tau txawv txawv hais tias ua li cas tus neeg no yuav paub kuv zoo ua luaj li. Thaum no lawv plaub leeg thiaj li txawm sawv los mus nrog tus yawg ntawd zaum nyob rau li ntawm ntug cub. Ces tham tham ua li cas tib pliag ces tus yawg ntawd txawm hais tias, Cov tub los, kuv paub nej zoo kawg nkaus li. Nej tuaj ntawm no nej ho puas ntim me ntsis luam yeeb nkab thiab tej luam yeeb tej zoo haus tej tuaj thiab? Yog tias nej ntim no, thov nej muab ib ob tug rau kuv haus seb yom. Zoo li kuv nyob ntawm no ntev lawm thiab zoo nkaus li kuv huam yeeb thiab kuv nkees nkees laus laus thiab ib ce sab sab lawm, kuv nqhis nqhis ib khawv yuam yeeb kawg nkaus li. Es nej ho puas ntim tuaj thiab? Lub sij hawm no ces Vaj Kis lawv thiaj li tau hais kiag tias, Ob, yawg los peb cov hluas xwb, peb tseem tsis tau haus cov luam yeeb ko thiab ces peb tsis nco qab ntim tuaj thiab no as. Thaum no ces ua rau tus yawg Phim Nyuj Vais ntawd nws thiaj li tau hais kiag hais tias, Ob, nej tsis txhob dag li koj mas, tshawb pem hnab seb puas muaj mas. Thaum no ces Vaj Kis thiaj li tau mus tshawb tshawb pem hnab ua li cas nyob rau lawv lub hnab ntawd txawm cia li nrov khib khauj khib khauj khib khauj. Vaj Kis thiaj li tias, Ab, dab tsi nrov nrov hauv no tuaj ne? Txawm cia li nrov khib kauj kib kej hauv tuaj ces Vaj Kis thiaj li tshawb tsuag tsuag ua li cas, Ob, tij laug, los saib pem nej lub hnab seb ua li cas nrov nrov pem tuaj thiab no. Ces lawv thiaj mus saib tsuag tsuag ua li cas cov nyuj tooj nrub thaum uas Xam Yeej Pov tau muab rau lawv mas nrov kib kauj hauv lawv lub txwm tuaj. Thaum no ces lawv plaub leeg lawv thiaj li qhov muag tav toj zeeg tuaj mus ntsia kiag yawg nrad ua li cas yawg nrad yuav mus txawv ua luaj li. Ua li cas peb cov tsiaj nyob rau hauv no yuav mus qus tag npaum li no li lawm. Ces thaum no lawv thiaj li qhib kiag lawv lub txwm ntawd ua li cas cov nyuj tooj nrub ntawd ces ya vij vooj tuaj mus rau nram uas yawg Hmoob laus nram no, tuaj mus teb yawg Hmoob ntawd ua nws quaj tib lub suab loo txhawv ho cia li hnov kwj ha tog tog ho cuag npaum li twj kum thiab dai sib ntaus ib ib wb wb ho quaj zib zeb puag nrad li lauj. Ces txawm sib ntaus sib ntaus sib ntaus ib pliag ua cas lub suab laus laus ntawd txawm cia li ntsiag ua puag nrad lawm. Ces thaum no Vaj Kis thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Ub, cov tij laug sawv daws lauj, qhov no yog qhov xwm txheej uas txawv heev, tsam ib pliag peb ho tua tau neeg. Ces ua li no, ua nej cov khawv koob thiab dib nej cov nyuj los kom tag na. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas Xam Yeej Pov tau muab tus mlom kub, tus mlom tooj dub no na yog muab tus mlom tooj dub coj los zwm rau hauv Vaj Kis lub cev xwb, ces nws tsis muab ib tug nyuj dab tsi rau Vaj Kis li na, ces Vaj Kis tshuav tau tus nyuj tooj dub nyob hauv nws lub cev xwb. Ces li ntawd lawv peb tug nyuj tooj dub thiaj li ya kiag nrov vwj puag nrad los txog ntua, lawv thiaj li qab muab ntes kiag ua li cas loj ntshav liab pes vog ho. Lawv txawm thau kiag muaj ib daim ntaub dawb coj los muab so tsuag tsuag tus nyuj los los ntshav ntawd tag nrho, thiab thiaj li rov qab muab ntim kiag rau lub txwm rov qab muab cia zoo zoo li qub npog cia, ces txawm cia li tsis hnov nrov li lawm. Ces nyob rau li zaj no ces kuv yuav muab tham xaus tso tseg li no ua ntej tso. Es txawm tias yog ib zaj luv luv tsis zoo mloog npaum li cas thiab no los kuj thov zam txim thiab. Kuv tshuav npaj tau li no thiab xwb no ces kuv tshuav tham li no rau peb sawv daws tau mloog ua ntej tso. Ces li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau li ntu xya tom ntej no ntxiv. Vam tias ntu xya tom ntej no kuv yuav npaj tau ib ntu kom uas nws lom zem thiab zoo mloog tshaj qhov no rau peb sawv daws tau mloog ua ke na. Ces li ntawd peb mam li sib ntsib dua. Chiv rau nplej pob kws taum dib zaub kua txob. Yog tias leej twg xav tau thiab no tsis txhob ua siab deb hu tuaj rau tus xov tooj uas kuv twb muab tso rau ntawm no, kuv yuav muaj xa tuaj rau nej na. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau li zaj dab neeg Vaj Kis ntu 7.